Land Restoration, Desertification and Drought Reliance HAIBA team da Humdramanga Subaban Mahotsab Kamari Ledena Central Forest Division Forest Department Amadi Ibudhou Marjing Khuvam Kanban Lupna Shinduna ngasi Ibudhou Marjing Khuvam Heingang Ching da Pambi Chara Changagi Mathakta Thakhre U Chara Thabage Achama Thoramadu the Ibudhou Marjing Khuvam Kanban Lupki Thomi Singh Amadi Central Forest Division ki personal singna Sharuk Yake Thoramaduga Mari Ledena Ibudhou Marjing Khuvam Kanban Lupki President Nauroibam Jugidna Hai Chawkhalakpaga Iroinana Aikhoi Myoi bana Ching Pak Turel Umang Wamang na Chingba Mahosagi Saktam Singda Akaiba Kaya Piduna Lakli Ngasidi Aikhoi Myoi bana Umang Wamang Leptana Koktorakpadagi Malem go in a global warming Chang Tapna Hengalakli Kaitarak Laba Mahosagi Kal Asina Maram Oiraga Ngasidi Matam Amada Uramba Uchek Waya Kaya Uba Pankidre Chingmai Kya Maru Koktolakmana Landslide Mudslide Flash flood na chingba kaya thoptuna khudong sada ba kaya mayoknari chawkhat thaurangi mingda wetland kaya phumjinduna yum sajinba na chingba kaya chatharakpa asina ngasidi mafam kaya da ikang thokpa aduga nong khajiktang tarakpa da mafam khara da isaw mayoknari kaitharakliba mahausaga saktam asi hanigi saktam da hanjin hanji hairabadi maru kokhraba chingmai sing asida aikoi paksan na upambi thabagi thabak paikhatsi haina makna phongdokhi ngasi World Environment Day ke mari LEINANA adong laba mass tree plantation ki program koi Ibudhou Marjing Khuvam kan luki koi thami singa Department of Forest ki koi ki forest ki sinau singapunna asung laba kalaki sinau sing kayama si yaure siga ngasi akung laba PTB da mangsel liba dum ba umang koktok bagi water kayama koi ki len was lenda lerma mayama mangjal lakpa len restoration tawgutba kayama mangsal lakpa punam aski kanna ba khajik tawrsu malem sida phaba khistang onana ba malem da hanagi thaini digi lerakpa dum laba mang kharma adu basing gi saru mangjal lakpa tampa ki sarukta len was tawrumba kogi was len kayama lerma da mangsal lakpa sina khaudri ising charukpa thoning da ba tagadaba kumda nong tarakdaba tahaningu matamda neta dry thokdan drought thokba suma kayama thokpasi khajik tawrsu adum daba World Environment Day mari LEINANA Ibudhou Marjing Khuvam kanba luki maikei dagi khajik tawrsu tangleisa sibu khajik tawrsu kanma ngamna bani haidana akoi ngamjaba hepa lepal uwa khradang akoi mayam punamana thaminabagi thormasi pakthok jabani